Tabi peninga. Selamat kitai betemu baru. Selamat beperindang. Lalu selamat ninga ke cherita ba Panggau Pengingat Channel ke pagi tu. Nyadi nyu asai kedua kali aku udah datai becherita kita pagi tu. Siti tadi ba Dian Linang Channel. Nyadi ke sekali tu ba Panggau Pengingat Channel. Nyadi asai aku anti agi bisi peluang udah tu legi. Angka bisi mah aku ngenatai ke cherita siti da ke ba channel tu enggau nyin laban cherita kedua iti ba channel tu bela baru kedua. Nyadi aku ka ngemajak ka ngambi ke enda entu jauh tinggal ari cherita iya ke udah lama ba channel siti nyin. Awak ke sida tak begembar-begembar baka nya deh. Nyadi ambih ambih sertai enti bepungkal cherita baru bela cherita baru magang. Nya ka utai ka dadu aku. Nyadi ba cherita nyin pen pia mega aku ka ngeruman guai ke cherita baru pansut ba nyin. Laban mayuh cherita ke baru bisi ba aku ditu. Nyadi peninga. Pulai kitai ngagai cherita ke deka dikenataika aku pagi tu. Nyadi pagi tu aku ka nampung ke kita cherita jentang ba tusun kelima. Nyadi tusun keempat nyin kemari kitai sama bela ninga cherita jentang deleka ka aku naka. Sida serumah baru udah bedara ke mimpi jentang. Nyadi orang ke dasuh iya bebiau maya ke ngintu mimpi nya iya nya tuai rumah Bunan. Bisi endang utai ke nyelai nyadi maya sida ke ngintu mimpi jentang nya. Nyadi sida iya udah meda enggau terang utai ke nyadi munyi ke tusi jentang sigi ukai utai ke bula. Laban kebuah iya pia nyau udah bisi tanda. Tanda keterubah jentang ke munuh munsuh ke enam iko suba pala nya ka dami sida iya laban sida iya ke mumpung kenu ke cherita tang meh utai ke nyadi pala nya tak enggai rangkai semampai bau ibun sida iya. Agi ga tuai rumah Bunan lalu bisi mimpi ngasuh meri pala nya ngagai Jentang. Nyadi diberi ngagai Jentang pala nya amat rangkai baka ke desalai ke udah lama ne. Nya nya siti ke tanda mimpi Jentang tu ukai utai degaga. Nyadi pia mega Jentang ke ka bedara ke mimpi tu ari ari nya pun sida iya bisi meda tanda ke amat nyelai. Maya sida tuai rumah Bunan nya ke besampi nital pelalu meletup. Maya iya badu besampi nital pemeletup baru lalu ngangus ke manuk ke kena sida nyengkelan piring jentang nya tadi manuk nya mansau lalu tau dempa. Dia utai ke nyelai peda nyadi ba sida iya. Balat ga utai benda setu kelia deh ke ka enda nyadi. Amat munyi ku orang, kelia tu endang sigi mabuk amat antu. Ari nya menua agi latung, antu agi mayuh. Nyadi maya nya kenu ku cherita ukai semina antu ke jai aja, antu ke manah pun bisi dek meda tu. Jentang tu ditulung iya. Enti iya antu ke jai, tentu jentang tu udah nempa iya. Enda pia iya. Em. Nyadi ne Nama deh udah piring nya dipanggai ke ngagai teresang kenu cherita sida berandau ngirup makai semua utai ke bisi dia. Nyadi endang baka selama udah badu pengawa nya sida mulai kediri ngagai bilik sida iya empu. Nadai kira ke naka nya meh pengawa sida ke berami ke ukai berami bedara ke mimpi jentang. Nyadi pengawa nya tadi taja pan nya udah badu dikereja semampai dep cherita ke sida iya, semampai dikenang sida iya. Kenu ko maya betemu enggau orang ke ba rumah rumpang, sida tu ngenang utai ke baka nya nyadi ba rumah sida iya. Orang ke rumah rumpang pan tekenyit ninga rita nya. Baya meh nya pia ko. Kira bisi orang nyagang mata ke rumah menua kitai tu ila. Enti nya amat. Pia deh ko orang rumah rumpang laban kitai meda. Tak nadai entu nyamai ga kitai tu. Enti tak besatup betunga mua enggau bala munsuh ke ngelama tu. Nyadi. Kitai meda munsuh ke bisi ngerarika diri ari rumah kita nya suba da pelaba ke angka bisi mati kena sumpit laban kami sigi bisi nyumpit maya ke bansa tu. Nya angka amat ketegal jentang. Pia deh ko sida iya dia. Nya nama deh kenu ko cherita sida tu tadi laban nyu udah nemu jentang nya ke bisi. Kering tegal ba sida kedua buah rumah nya nyadi nyu nadai entu ngembuan pengirau taja pan rumah rumpang tu ba nanga sungai kenu ko kira nanga ari ili agi ari rumah sida Bundan deh laban sida Bundan tu suba ba nanga sungai udah nya pindah ari ulu sida rumpang laban ke takut suba pengudah apai jentang nya enggau menyadi jentang ke mati kenu ko cherita. Nyadi diatu nyau rumah rumpang ka rilek. Sema munsuh bisi datai tentu rumah rumpang nya dulu dalah ku orang. Pia ku runding sida dia. Tang diatu sida nadai ngembuan pengirau laban kebuah bekenya rumah rumpang enggau rumah bundan enti dipangkung ketawa begau sigi didinga sigi tetap datai. Pia deh ko orang ke nulung sida dia. Nyadi sida iya. Kira nyau bisi berinsul nyamai diatu. Nyadi dileka kitai sida tu ke nyau udah kira nyamai nadai utai dikenangi bisi orang ketegal kering tang salah orang indu ti ke dikarap sida iya. Diatu kitai nyau ngenang bala munsuh iya ke betuai ke sutap suba. Ingat kita sida ke ngelari kediri ari rumah sida bundan nya suba. Lebuh maya sida ke enam iko bisi diketik ke ibu ini au ini meh tu ini kitai jentang nya suba nya. Nyadi kenu ku cherita maya nya sida sutap tu enda puas ati dep pelaba ke sida tu angka ukai mati laban nya tentu tu bisi dibunuh orang bukai. Angka orang bukai tu udah nemu kitai ke datai kia. Nyadi indu ke dipeda kitai nyawa nya angka nya ke umpan aja. Tang kitai silap maya nya. Pia deh ko Sutap. Uji kitai anang nangkap iya. Tubuh tau bunuh pantap suba nadai kitai temu orang. Pia deh ko. Nya kada enda bisi udah ngipa sebelah tisi nya deh. Bala sida enda patut ke bala tau tau mati ngapa enti empai bisi ngipa sebelah tisi nya. Nasib kitai tu rari suba pia deh ko. Enti enda rari angka ukai mayuh nya kitai tu mati. Pia deko Sutap. Nyadi sekali tu sida iya agi ka begulai ngurang rumah wan ngemai ngalah ka rumah ke udah de dalah ke sida suba. Pia deko. Nyadi sida tu ukai ka ngalah ka rumah rumbang, rumah rumbang tu ke dipansa sida suba amat bisi nyumpit sida iya maya ke bansa nya. Sida iya agi enda puas ati ka mansang ngagai rumah Bundan kia ko. Rumah ke ari ulu rumah Rumpang nya deh. Aa nama deh sida tu lalu baum mayuh sida nurun sekali tu kenu ko cherita. Sida iya udah ngaga timpuh lalu nurun bekayuh meh nya laban nya ke ari ulu deh. Nuju ngagai menua rumah sida Bunan kia kenu ko. Nyadi chukup maya sida iya nyu besemak enggau rumah enggau menua laban tu empai datai ba rumah enggau menua sida Bunan dia. Nyadi sida iya ngetu nganti hari ke malam endur sida iya ka mansa rumah sida Rumpang laban sida iya ukai ka ngalah ke rumah keterubah tu. Ka ngalah rumah ke udah ngipa sida ke dulu ke ditu iya ke bisi indu mangka tauka ngesai ke bala sida suba. Aa nya kan laban sida enda puas ati deh enggau rumah orang nya. Nyadi kenu ku cherita sida iya bemalam nganti maya ke betul endur sida iya mansa rumah rumpang. Diatu kitai nyu ngenang ba rumah Bunan. Nyadi maya nya kenu ku cherita Meni enggau Jentang dua iku tu ka endal ga ba langkau umai deh. Nyu lama agi seduai tu ke diau ba langkau umai kenu ku cherita ari ke diau ba rumah. Kadang-kadang bisi menuju hari ba langkau umai bisi menua tiga hari pulai ke rumah. Baka nya ko rengka dua iku tu tadi. Nyadi dua iko tu enda tetap diau di rumah. Sida serumah nya pia mega nama dua iku mindai tu tak ka enda bemalam langkau umai. Rumah jarang enda duan pia deh ko tuai rumah sida iya dia. Berani enda dua iku tu. Menua udah ga menua tu charut balat enda dikachau orang seduai tu tak kediri diri tak enggai begulai enggau kitai ba rumah tu. Pia deh ko. Nyadi pengirau sida nya tadi kenu cherita laban sida enda jai sida tu. Irau amat enggai ke seduai nya dikachau orang laban ingat kedua iko nya indu, indu kedua seduai mindai nya. Kati ku enda deh. Nyadi enti bela derumah dia enti bisi nama utai ke ngachau ulih bela besaup pia deh ko. Nyadi enti sida nya dikachau deka langkau umai seduai aja. Nyadi taja pen sida tu ingat ke jentang tu kering tegal bisi tulung utai ati sida iya tu tadi semampai kasih. Laban nya ke indu nadai ga intu nyengala ke bepengarap enda ngagai orang ke indu baka nya pia taja pen nya bisi tulung utai enda meh baka tulang kitai ke laki. Pia deh ko. Sida tu tadi. Ha? Nyadi amat nya dua iko tu jarang enda pulai ke rumah panjai. Kenu ko cherita malam nya maya sida ke tinduk tuai rumah lalu bisi mimpi enda manah ngagai rumah sida dia. Mimpi meda ai tak bah. Nyadi kenu ko cherita. Bah mai ari ulu sungai entadi. Balat endar ka nuju rumah sida iya. Bah nya laban bala kayu bala apat ka ari ulu nya tak anyut ka nuju rumah sida kia kenu ku cherita. Tang menda mukai-mukai bisi kayu ke besai siti iya ke anyut sertai enggau bala apat ka ari ulu nyin kenu ku. Tak melintang enda jauh ari rumah sida iya nya. Nyadi kayu bukai tadi nyu lekat dia magang lalu anyut enda nuju rumah nya lalu niti kayu ke melintang nya ke ujung ke nyu limpang deh enda nuju rumah. Nasib ke bisi kayu nya. Enti nadai kayu nya kenu ku cherita. Ambih rumah sida duju apat tadi nya. Enti nemu rumah orang kelia enti utai bah enti duju apat nambih iya. Nyadi dani pagi kenu ku cherita tuai rumah Bundan lalu madah ngagai sida serumah. Sida serumah nya madah mimpi nya sigi enda manah. Nyadi kitai tu anang nentu bejalai mesti ka bejaga ba rumah tu. Laban kitai enda nemu mimpi ke baka nya kadang-kadang iya ukai madah ke ai tebah, ukai madah ke bisi antu ka ngachau. Tang kadang-kadang menua ke baka tu diatu angka nya nuchuk ngagai munsuh bisi ka ngachau ngerigau kitai kitu. Pia deh ko kitai enda nemu. Laban kitai tu udah kala ga ka dikachau regau sekumang kitai ke udah pindah ke ulu kitu. Tang nasib kitai tu bisi benasib ke jentang maya nya ngasuh sida nya nikal tauka ngerarika diri. Pia deh ko agi dikenang sida ke jentang. Nyadi nama deh. Berasai meh enti tak munsuh nya tak bedarat ari ulu sungai. Pia deh ko. Enti nitih ke mimpi tu. Ai tak anyut ari ulu. Nyadi enti tak ari ulu sungai mati jentang enggau indai iya ke bemalam ba langkau umai din. Dulu ditemu orang tu. Pia deh ko. Nama ngaga dua iko tu tenda mulai kediri. Mimpi tu ngenyai nya. Pia deh ko. Tuai rumah Bunan bejako enggau bala sida dia. Nya meh. Seduai ke empai ka pulai. Tang nadai ngachau. Enti seduai din enti sema munsuh nya ke enda tetemu ke seduai nasib seduai iya. Tang enti munsuh nya tak merau ari ili baka ke udah. Manah seduai nya ke malam lagu umai. Laban seduai ke inu enggai ke. Nyu nyadi ke penanggul kitai ka ngelaban munsuh nyu ngetan ke seduai nya. Pia deh ko. Nyadi kenu ko cherita maya nya sida iya bisi setuju mega meda dua iko mindai nya nadai derumah laban enggai ke nyadi penanggul ngetan nyu nyaga dua iko nya. Enti munsuh bisi ka ngelaban sida nyu enda ngelaban munsuh temu nyaga nya. Pia deh ko. Ka enda nyaga enggai kitai jai. Pia deh ko runding sida tu tadi. Nyadi ka sida iya madah ngagai orang rumah Rumpang nya semina mimpi. Nyadi enda sida iya madah. Nyadi kenu ku cherita sida iya lalu diau baka nya aja. Nganti. Angka amat bisi utai ka nyadi. Nyadi sida nadai mindah sehari nya. Kenu ko cherita. Nyadi leka kitai sida tu ke diau ba rumah sehari nya. Diatu kitai nyu ngenang jentang enggau indai iya ke bemalam ba langkau umai din. Kenu ko cherita dua iko tu ke malam langkau umai, jentang pan bisi mimpi ba langkau umai. Mimpi dasuh orang ke nulung iya nya. Pulai ke rumah laban bisi utai ka ngachau ka ngalah ke rumah kita enda tau enda seduai pulai pia deh ko. Enti uhh indai dek enggai pulai awak ke malam langkau umai tu aja nyadi dek jetang enda tau enda pulai ngetan ke rumah kita. Enti dek nadai rumah kita nya ka anchur laban orang ka temu. Pia deh ko. Orang ke nulung jentang nya tadi madah ngagai jentang dalam mimpi. Ya. Nyadi jentang udah ke dipadah ke orang nya dalam mimpi iya pan lalu bejako enggau indai iya madah ngagai indai iya ngasuh indai iya tinggal ba langkau umai dia laban enti dia tinggal ditu nadai utai ngachau dek. Aku dasuh orang pulai ngetan ke rumah kitai enggai ke rumah kitai nya dalah ke musuh laban mimpi kena manah. Utai nya tetap bisi ka datai kia tang kitai enda nemu maya iya. Enti aku empai ngambi dek kelangkau umai, dek anang mulai kediri ke rumah, pia dek ku iya bejako enggau meni neh indai iya. Nyadi indai iya pan setuju enggau utai ku iya tadi. Jentang lalu mulai kediri. Nya. Nyadi empai entu lemai enda ga hari jentang ke mulai kediri ke rumah tadi iya pan lalu niki ke rumah kenu ku cherita. Nyadi alit enda ati sida serumah nya. Meda jentang tak mulai kediri siko aja. Neh pia deh ko sida iya. Kada anak udah laban musuh seduai nya din. Indai iya nya kala enda kala meleka enggau iya tu tak kediri aja pulai pia deh ko. Nyadi tuai rumah Bundan lalu berumban nanya eh. Irau deh manah sida tu deh. Neh endo jentang ni indai deh deh. Nama indai deh enda enggau deh pulai kini ke iya. Tinggal dumai pia. Pia deh ko tuai rumah Bundan. Au aya tinggal tinggal ka aku din. Pia deh ko enggai ngemai iya pulai kitu. Awak ka diau din dulu. Pia deh ko Jentang. Ndai lapa deh ninggal ka kediri meda enda kala meleka ngelama tu. Pia deh ko tuai rumah Bundan. Eh legi aya. Enti ku udah temu lemai legi. Enti ku udah temu ngadu ku utai dapur din udah temu makai legi ku ngagai ruai de kitu lalu ka bisi utai ka dikerandau enggau kitai serumah. Pia deh ku Jentang. Nyadi enda nemu sida iya utai ka dikerandau ku Jentang nama utai nya. Dikira sida iya sigi indai iya nya angka bisi penusah nya tinggal din. Pia deh ku. Nyadi lemai nya udah jentang tembu makai semua iya lalu mansang ngagai ruai tu rumah kia. Datai ba ruai tu rumah iya lalu ngasuh tu rumah nya madah ke semua sida serumah ke bisi dia. Nyadi datai orang jentang lalu bejaku. Nyadi aya ibu ngagai bala kitai ke bisi ditu aku tu depeda kita tak pulai kediri ari langkau umai laban indai sigi tinggal ka aku din kebuah pia aku bisi dipadah ke orang bisi utai ke enda entu berapa ka nyadi ba rumah kitai tu. Nyadi kitai ke ba rumah tu enda tau enda bejaga. Enti ulih bala nembiak bala orang ke mit tau asuh rari tau asuh rari ngiga endur ke. Ulih enu sida ngelalai kediri. Pia mega bala indu-indu ke bukai. Pia deka jentang nya. Mah lapai pia nendo. Nyadi mimpi aku. Tanda manah amat dipadah orang ke ngagai aku. Meda mimpi meda bisi utai meh ka ngachau ka ngalah ke rumah kitai tu. Nyadi dipelaba ka aku enda bula laban kebuah aku nemu nya enda bula. Mimpi nya orang ke betemu enggau aku dalam mimpi nya endang sigi orang ke dipedara kitai suba madah kediri iya ke nulung nyaga mata ka aku. Pia deh ko jentang anu sida iya. Apu berasai meh kitai tu deh pia deh. Hari tu nyudah suntuk laban tu nyu udah lemai. Bekeni ka ngasuh sida nya ngelalai kediri ngerari kediri deh. Enti munsuh nya udah semak ditu pia deh ko. Sida nya dia. Ni nadai ko enggau meh. Ni naka ulih sida ngerari kediri. Amat meh sida iya anang ba rumah tu. Laban kitai enda nemu munsuh. Enti enda temu kitai niki legi maya kitai ke tinduk enggai ke sida tak nunu rumah mati kitai. Enti iya kitai aja angka bayak agi nyadi aku tu pulai kitu endang sigi asuh ngetan ke rumah enggau kita ditu. Pia deh ku Jentang. Nyadi bala ke bukai dia ninga Jentang nyebut iya ke dasuh orang enggau sida ngetan ke rumah. Ino enta deh. Pia deh ko Jentang. Tak munyi jaku orang kering tegal munyi jaku orang kala enggau ngayau. Nesepik diri ke udah bisi ngembuan nandu pala. Nyu berani mansut ke jaku munyi nya. Pia deh ko sida dia. Laban nya suba enti kita ingat ukai Jentang mumpung nya nang sigi bala sida tuai rumah Bundan nya. Nyadi Jentang ke ngelaban enam iko nya suba nadai da peda sida iya nyadi dikira sida tentu bisi orang bukai ngelaban nya ukai Jentang. Jentang tu tang ngumba-ngumba bejako pia deh ko bala keda iya. Tang taja baka nya sida iya ninga ga jako Jentang tu laban sida iya meda maya ke bedara nya utai ke bisi nyelai da peda sida iya. Jentang maya ke Tuai Rumah Bunan ke besampi Nita nyalu meletup udah badu besampi Nita meletup baru ngangus ke manuk. Aa nya utai ke dipeda sida iya bisi ga ati sida iya arap. Pia tang ukai ukai semua nya ukai sepenuh nya sida iya ngarap utai ke ku Jentang. Nyadi nama deh sida iya lalu mupuk ngasuh bala anak biak enggau orang kinu ngerari kediri. Nyadi semina Jentang aja orang kinu bisi enggau ba rumah nya. Nyadi udah sida nya lari ni ko sida iya anang ba rumah nya sida lari kulu kin meh nya. Nyadi Jentang lalu ngemai tuai rumah nya bipa ke munsuh kenu ku cherita ba mua kuta ke digaga sida suba anang ngipa ba rumah laban dep pelaba ke munsuh endang sigi tetap datai. Enda nemu ni maya pia tang sida sigi tetap datai. Pia deh ko sida nya tadi. Sida jentang. Nyadi setuju magang sida serumah dia enti munsuh ka ngalah ke rumah enda ngambi kena niki ke rumah enda rusak rumah. Nyadi sida enti bepantap ngelaban munsuh sigi bipa ba mua kuta dia. Pia deh ko setuju sida enggau utai ke kaum jentang enggau tuan rumah tadi nya. Nyadi sida yang ngipa dia. Kenu ku cherita, tang ma sida ke ngipa nyau semalam malam nya ngipa nadai ga munsuh datai. Anti sida datai nadai ga datai kenu ku cherita. Nyau semak nal enggau tawas ari sida ke nganti munsuh nya datai tau nadai datai. Kenu ko. Nyadi nyu meda sida nya ke nadai datai kenu ko cherita dia meh sida tu tadi nyu berasai ngantuk nganti dia nya. Sida iya ngantuk nganti dia nganti munsuh ke datai. Nyadi nyu enda tan agi meh. Nyu semak kerebak tawas ari munsuh nya enda datai. Kenu ku cherita. Nyadi leka kitai sida tu nganti dia, sida tu ngantuk nganti dia, nganti munsuh nya ka datai. Nyadi munsuh kitai nyenguna munsuh ke ka ngalah ke rumah sida nya tadi. Nyadi munsuh ke ka ngalah ke rumah sida udah sida ke bekayuh ngelebus ari rumah sida rumpang nya. Sida iya nganti maya ke betul kenu ku cherita. Sida iya pan ngantuk ga. Nya bela tinduk sida te enda nemu diri sekali meh sida dani ari nya udah semak kerebak tawas. Nyadi enggai ke utai enda nyadi. Pia ti ku bala sida dia. Enti ari kerebak tawas. Serang kitai rebak tawas meh. Kitai ke udah datai ditu, enti kitai nikal kili legi disumpit orang rumah nyin baru legi. Pia ko, nyamai kitai udah ngelaban rumah nya sekali. Enti rumah nya udah dilaban kitai, enti kitai enda ulih rari merau, bedarat ga kitai ngiga jalai, enda patut enda tetemu. Pia deh ko runding bala munsuh tadi. Nyadi kenu ko cherita. Laban sida iya ke enggai lebu udah ke ngenatai kediri dia. Enggai nikal kilik enti nikal kilik amat ga depeda orang ke ba rumah rumpang nya. Nyadi kenu ko cherita sida iya lalu nguji ka niki taja pen hari udah tawas. Nyadi sida tu ka niki laban hari ke udah tawas. Jam kitai penyau ka niki nyadi peninga cherita ini kitai jentang ba tusun ke lima. Deleka ka aku naka tu. Nyadi tusun ke enam dinga kitai baru pegila. Nyadi aku minta bala kita ke bedau subscribe minta kita subscribe, like and share ngambi kitai sama bela bekunsi ke cherita munyi ke dikenatai ka aku ngagai kita ke sekali tu. Nyadi arap kita teperindang. Nyadi aku tu mekang-mekang ne ka ngerebak ngagai seramba eda tadi nya kebuah aku nyau badu engka tu empai 30 minit nya dipeda kita agi empat minit da. Tang kati ku enggau. Enti ku majak tu legi nyau jauh iya lebih laban seramba tu kurang lebih dalam 10 minit endo ku nemu ke iya. Nyadi arap kita teperindang lalu mujur dalam semua pengawa. Nya ajar aku. Terima kasih peninga.